Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala kareng panalangin tamu deng kapasalamatan da ri Boy and Emmy Yao and family, Adrian Marina Tayag and family, Romel Imelda Supan and family, Alicia Sapanta and family, Bautista Dizon family, Liza Baluyot and family, Carter Angeles Espino and family, Remigio May Bautista and family, Mark Ces Gorospe and family, Consolacion Gonzalez and family, Luz Poldo Gonzalez and family, Sel Nel Gomez and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Rodolfo Gomez and family, Nympha Maniti, Alan Castro and family, Ariel de Guzman and family. Para keng kayadwanan da ri Nestor Gloria Sarmiento and family, Hiraya, Susan Alice, Tracy Ann Gozun, Cassie Yumi de Guzman, at para kareng kaladwa da ri Emilio Esperanza Lising, Elisa Onofre, Darwin Tayag, Pedro Marin, Ronaldo Ibe, Rosela Gamboa, Pedro Gamboa Jr., Antonio Leonicia Atienza, Atilano Oliva Jesus Atienza, Cecilio Jr., Nancy Angeles, Cecilio Sr., Teresita Angeles, Bong Jr. Gonzalez, Jinley Sampang, Arnel Gomez, Rafael Adawag Sr., Osmar Edwin Gonzalez, Cesar Sr. Malyari, Jose Victoria Joey Magsino, Elita Gomez, Rolando Gomez, Roberto Gomez, Rogelio Chad Gomez, Gavino Yabut, Ernesto Adelaida Panlilio, Avelino Monica David, Danilo Sampang, Williardo Malapitan. At deng magmasusi king karelang aldo kebaitan, Evangeline Yabut, Nilo Yabut. Makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tala naman karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Panalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua ri Sergio at Dolores Laksamana, antimuri ni Avelino Gorospe. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu kaniting Kuaresma, ban lalu tamung maging tapat king Ebanghelyo. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mung maging malaya ring sabla mung anak at mibiebie anting banal mung balayan. Kaniting panaun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka. Kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa, king dangalan at upaya, king pibandian at konsuelu niting yatu. Ipayabut mung mibiebie kami king bie ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka. O Dios at Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru nang propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamag-ayunu. Kiak kayu ampon lungkut, at gabakan ding pusu yu at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul, ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iutus yu ing pamag-ayunu at maus kayung pulung. Tipunan yong miyabe-yabe ring memalen. Isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakuan da lang bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu, pilatan ning altar, at ning pasbul ning templu, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen. E kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mu kakung kasalanan. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Balu ku la kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan, mikasala ku laban keka. Bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ba neng kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios. Ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalan kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Seupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran ban manatiling makalihim. Ablasanan na kayu ning Ibpa yu king lihim a manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding hipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan. Ban kanita, pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yu king makalihim manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. E yu la pakiapusan ding hipokrita neng mag-ayunu kayu. Papakit da ing makalunus la itsura, ban kanita abalu da ring tau king mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu at manyukle neng mag-ayunu kayu, ban kanita e ra abalu ring tau king mag-ayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Atin ku pung abasang metung a article a makapost keng Facebook, nganang mangutang ning talasulat, obat e ne kanu gewang holiday of obligation ning Santa Iglesia ing Ash Wednesday? Wa pin naman, nung holiday of obligation ya ing Miyerkules de Ceniza, obligadu lang simba ding egana-ganang Katoliku. Mekad, mas marakal tamung sisimba nung holiday of obligation ya. Dapot e ya holiday of obligation ing Miyerkules ning Abu. Ing kutang, bakit? Ing pakibat, kasi e mu kanu agawang obligasyun ing pamagbalik lub king Dios. E mu apamilit ing pamagbalik lub king Apung Ginu. E sapilitan, e puwersahan ing tune kapanisyan at pamagbayung bie. Nune kusang lub nang gagawan ning taung sisisi ing pamagbalik lub king Apung Ginu. Inya, itamung mititipun ngening Ash Wednesday, laus lub ing pamamunta tamu keti. Atyu tamu keti, e uling tatakut tamung miparusan king Apung Ginu. E kayu obligadung simba at pakuskus abu karing kanuan, dapot atyu kayu at pinili yung tumagun kaniting misa. Kaluguran kung kapatad, kusang lub tamung makibat king panagkat ning Dios a payabut na kekatamu kapamilatan ning Propeta Joel king mumunang pamamasa. Magbalik na kayu lub king Ginung kekayung Dios. Kaniting kusang lub a pamagbalik king Apung Ginu, mitmung kapakumbaban tamung aminan at tatanggapan ing mikasala tamu. Migkamali, migkulang, pinalpak, at migkalat king bie. Oyan ing papasyag tamu, kawang kukuskusan ta lang abu ding kekatamung kanuan. Pakilala tamu ing makasalanan tamu. Makasalanan dapot kaluguran na ning Apung Ginu. Agyang mikakasala tamu, e magbayu ing lugud ning Dios kekatamu. Uli na nita, ing bukud mung makapagpabayu kekatamu, aliwa ding kekatang sakripisyu, panalangin, penitensya, at dapat mayap. Nune ing lugud ning Apung Ginu kekatamu. At ing kekatamung pamanalangin, pamag-ayunu, pamagpenitensya, pamanyaup karing kapatad tamung pakakalulu, pakibat tamu mu king maglapo nang lugud ning Apung Ginu kekatamung anak nang makasalanan. Inya kabang gagawan tamu ing nanumang dapat mayap king panaun ning Kuaresma, ngana ning Ebanghelyo, gawan tamung pasalikut, makalihim, pasikretu. Uling nanumang dapat mayap a gagawan tamu, para king ikatula at ikarangal ning Apung Ginu. At e para king ikapuri at ikaligaya tamu. Kaluguran kung kapatad, Kuaresma na. Tara, kusang lub tamung magbalik lub king Dios. Ban kilub da reting 40 aldo niting banal a panaun, mibayu tamu pangatau at lalu tamung makapakiwangis king pangatau nang Kristo. Ngeni gampanan tamu ing pamamendisyun at pamanguskos abu, tanda ning kusang lub a pamagbalik lub king Dios. Talakad tamu pu. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamu king Ibpa ing bendisyunan na iting abu, a gamitan tamu anting tanda ning kekatamung kapanisyan. O Ginu, panuanan me ing palpikasalang manyawad king kekang kapatawaran, at bendisyunan mu la ring sablang tanggap kaniting abu. Gampanan de sana iting panaun ning Kuaresma, anting pamagsadya king tula ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Talakad tamu pu. Kapatad, king balang panaun, kailangan tang manalangin, dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mie. Ing pakibat tamu king balang kaidwanan, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamagbayung bie. Ulitan taya pu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamagbayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kausaupan at kaligtasan a ibat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamagbayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan a pusu. Ini aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a daralan mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan sumisi at gawang dapat kapaglarinan at makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka. Ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak, alilan nang sikanan ing kekaming kaynan. Ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakitulad mi king kaluguran mung Anak, a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Kekang ligaya, banal, banal ka Ginu, at Dios kang mayupaya, mitmu ing banua, mitmu ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening magbalik a lub king Ibpa, kabang atamung manalangin. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisamul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dimdam mi ing aus ning kekang Anak a magbayu kami at maging balayan mu, malaya para keka at para king metung at metung. Bustan mung iting Eukaristia, ibie na kekaming sikanan, patibe at pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad at e susukad, ing munye a e mangwenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal para karing pekamalati ming kapatad. Ini ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Karing kekatamu pung katubale at kasiping bale a mangutang kareng aliwa ta pang misa, karing kekatamu pung baryu, pota pung alas 8 atin pung misa king covered court ning Divisoria. At ita pung alas 5 adwa la king Mabalukuk Chapel at king Sebitanan o Nueva Victoria Chapel. Ita pung alas 6, atin pung Bible service with communion at pamanguskos abu king Masamat, panimunan na pung Among Kabin ing kekatamung deacon. At itang alas 6:30, atin pung misa king Sabanilla at king Lakeshore. Alas 8:30 na pu ning bengi king Fiesta Communities. Oren pu deng mitatagan ta pang misa king kekatamung mabilug a parokya. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at magbalik lub king Dios. Salamat king Dios.